Salut les gens du plus grand groupe de rock du monde, c'est Benj Louf, encore une fois, oui, il n'y a que moi, on ne voit que moi sur cette page Facebook, je sais, je suis connu. Donc là, je vais vous montrer comment on joue Blur, son tout de Blur d'ailleurs, parce que c'est son nom. Et c'est une chanson qui est super simple. En fait, le refrain et le couplet sont quasiment identiques au niveau des notes, il y a juste la façon de le jouer et la saturation qui va faire la différence entre le couplet et le refrain. Donc, c'est parti. On commence. On commence donc à la huitième case de la seconde corde. Et on met son annulaire. Je vais chercher le nom parce que voilà. On a plusieurs doigts. L'annulaire donc sur la dixième case de la troisième corde. Voilà. Donc, ensuite, on enchaînera. Donc, c'est 8, 6, 11, 14, non, 15. Qu'est-ce que je dis? 12, 15, c'est ça. Donc, même 13 avant. Voilà, il n'y a rien de compliqué, c'est juste l'enchaînement. Donc 1, 2, et ensuite on fait en bloquant les cordes avec sa main gauche. Donc voilà, c'est des notes mortes. Il y a toujours ce petit qui vient entre les notes. Vous voyez, c'est pas compliqué. Faut être vigilant en fait, c'est surtout sur les dernières notes parce que les cases sont quand même plus petites à ce niveau-là. Et c'est très facile de ripper et de faire des fausses notes. Mais bon, ça devrait le faire. Il suffit de bien le bosser et puis voilà. Donc, ensuite, on passe sur les wouhou. Wouhou! Qui font toute la puissance et l'énergie du morceau, je trouve. Et la joie qui va avec. Donc on passe en saturation. Et on y va. Façon de gratter est très différente, c'est 1, 2, 3, 4 à chaque fois. Voilà. Mais c'est super simple. Donc voilà. Et on va voir la fin du refrain qui, elle, va se jouer à l'octave. Donc, c'est Fa. Première case de la première corde. Quatrième case de la première corde. Et neuvième case de la première corde. Voilà. Et on repasse. En son clair, en dessous. Et c'est ça tout le long du morceau, voilà. Donc vous voyez, c'est vraiment pas compliqué. Travaillez bien chez vous, et puis à bientôt.